اسمه the school shop. The school shop. بال school shop موجودة عندنا هذه الأشياء اللي أمامنا، قريناها وهسه راح نقراها مرة ثانية، بس اسمعها. Pencils, milk, lemonade, apples, cookies, sharpeners, notebooks, sweets. رددها وراي بس بصوت خفيف مو عالي. Pencils, milk, lemonade, apples, cookies, sharpeners, notebooks, sweets. قلنا معانيهن وكتبناها، مو صحيح ولا لا؟ هسه من يقدر يقرا لي اياها؟ يلا احمد السبع. Pencils, milk, lemon, lemonade, lemonade, apples, cookies, sharpener, sharpeners, notebook, عافية. Sweets. Sweets, very good. لا بعد من يقرا لنا اياها؟ بعد. Yes. Pencil, milk, apples, lemonade, lemonade, apples, cookies, cookies, sharpeners, notebooks, sweets. Sweets, very good. Clap. هسه انتبه عليه. قلنا الرف شو اسمه؟ Shelf. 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 عندنا رف العالي نسميه top. Top. الوسط نسميه middle. Middle. والاسفل نسميه، بابا انتبه حبيبي مهدي، bottom. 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 Top shelf. Top shelf. Middle shelf. Middle shelf. Bottom shelf. Bottom shelf. من يقول لي شنو؟ الرف العالي. Yes. Bottom shelf. لا، top shelf. Top shelf. Yes. Top shelf. احمد. Top shelf. الوسط شو نسميه؟ Middle shelf. Middle shelf. Middle shelf. Shelf. Yes. Bottom shelf. Bottom shelf. Yes. Bottom shelf. Bottom. Bottom. Bottom shelf. Bottom shelf. Bottom. M M M M. Bottom shelf. Bottom shelf. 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 بابا shelf. Bottom. Shelf. هاي نكتبها وبعد قراءة وحفظ رجاء. Thank you. Thank you.